iti balasang Manong tumanong ka. napanak nagpasyar iti balasang napanak nagpasyar ko nana ay manong ko dumanon ka ditoy manong ko taat tugaw ka nakyam amo agdet ay agner nervyosa Apeg bubusag ka manong. nakyam amo agdet ay agner nervyosa Ay, agner nervous nakyam ka. amo agdet ko nana manong ko di kami nervyos nagam amo kami ay agner nervyosa impot noktoy ayat ay mababainak Ni manong me. impot noktoy ayat ay mababainak impot noktoy ayat ko nana agpadatat maritik na impot noktoy ayat ko nanakit manong ko ay ayaten kamen inig gamagtangan ay mababainak inig gamagtangan ay mababainak inig gamagtangan kunana ay adayo kapay ay ayatek inig gamagtangan ay mababainak inig gamagtuming ay mababainak Ingat na itong inig gamagtuming ay mababainak inig gamagtuming kunana umas asideg ay ayatek inig gamagtuming ay mababainak inig gamagpuseg ay mababainak Ikanang kadlatan eh. inig gamagpuseg ay mababainak inig gamagpuseg kunana may labesen ay ayatek inig gamagpuseg ay mababainak inig gamagparukong ay mababainak Parehek kita. inig gamagparukong ay mababainak inig gamagparukong konana ay adayo kanayayatek inig gamagparukong ay mababainak inig gamagpusong ay agalo-allon Ni ang utso-utso. inig gamagpusong ay agalo-allon inig gamagpusong konana ay asideg kanayayatek inig gamagpusong ay mababainak inig gamagtenga ay di makatal na Oh, no. inig gamagtenga ay di makatal na inig gamagtenga konana isoday tanayayatek inig gamagtenga ay di makatal na inig gamagtenga ay adda iming na Ay, weekday ta. inig gamagtenga ay adda iming na inig gamagtenga kunana ay niwat ko ang may kadwa inig gamagtenga kunana ket alwadam no kagaten naka